ja tere tulemast jälgima Premium liiga eelviimast vooru. Nagu on juba tavaks saanud, siis vooru avab Infonet. Ehk tabeli liider. Siit on nüüd vaatelt Infoneti kontra tulemas ja mängitaksegi palli jooksu peale ette sinna. Ja, oi kui kiiret, siit läheb Mošnikov ja nüüd kiigitakse talle üks ühele võimalus. Mängib üle Gerd Küti ja lööb sealt 1-0. See oli kindlalt tehtud ja nägime seda, mida Paide siin ei oleks tohtinud mängu alguselt peale läbi lasta, eks siis ei tohi minna nii suurte jõududega rünnakusse sellepärast, et on teada, kui kiired mehed ikkagi Infonetil on. Mošnikov sealt hetkel... Aga noh, ka ikkagi 6 punkti kaitselt, vahepeal ta isegi edutati pool kaitsesse tänu sellele. Ja tsenderdus ja siit on nüüd löögikoht ja tuleb 1-1. Ja tagant postist vajutab ära Joosep Juha ning 1-1 on tablool, kui pool tundi mängitud. Ei suutnud nüüd Lavrentjev palli korralikult puhtaks lüüa ja võib ikka poolenisti värava vahi arvele selle koili panna küll. Ja see Joosep Juha lasi sellise looma välja, et ma arvan, et need kanad ja kuket, kes meil siin selja taga on. Mis on täitsa mõnus arvestades tänast üldist pilti, kui nüüd siit tuleb teisele äärele sööd, Mašitševi jõuab selleni. Kõik ei tule välja, Mašitševi tagasi palli keskele ja sealt tuleb peale löök, aga posti läheb. Selle aja peal on püsiühendus ka valmis ehitatud. Ja ilus pall nüüd ette ja sealt jääb nüüd hiljaks selles olukorras. Lavrentjev välja tulekuga võimalus on lüüa, aga külje võrku. Oli mulli. Rättel suudab palli. Ja ilusti sealt edasi veel nüüd ja nüüd on pall väraval lahti, aga super tõrje teeb Gerd Küt jalgadega. Tugevust juurde, sest et pikkust on ju kõvasti rohkem Haarinil. Tuleb see pall hästi värava peale ja on 1-2-1 olemas. Kuidagi läheb see pall sisse. Ja Haarin esimese puutega Kruglovi söödus kaks vahetusmeest seepistavad 2-1 Infonetile. Haarini esimene puude ja kuidagi sealt see sisse läks. Hästi uskumatus kohas see pall tuli. Kus oli mees taga postis? Näiteks 2004. aastal Kohtla-Järve lootusele. Ja siit tuleb löök! Ma ütlen, et ma julgeks väita, et sellised asja juhtuks, kui varem oleks sellised olukord maha rahustatud, kui siit on nüüd Infoneti võimalu. Sergei Tumasjan ja otsustab ära selle mängu vist nüüd küll. 3-1 üle puusa ja Tumasjan paneb lati alla, sealt kütt ei võta ära. Ja Sergei Tumasjan on seda väravat väärt. Oi, kui palju on see mees andnud hooaja teises pooles Infonetile. Kolmele punktile. Tuleb veel üks löök sealt kaugelt, aga Lavrentjev selle peale hüppama ei hakka, saha vaikka proovib, mis ta proovib. Aga mööda lööb ja Andrei Karhu vilistab selle kohtumise sekundi pealt lõppenuks. Infonet võidab 3-1 Sergei Mošnikovi, Evgeni Haarini ja Sergei Tumasjani väravatest.